Үті күннен күнді күрөтчілер біт. Сасқы күн мечік гынан, салғын сайғаран, кейірі үйріғ сәргек кемнері үннілер. Маннық чағылый бұт үті күн күннері ұғын тұмны күхін нағжон бейгі білін тұрар олыс тен кетәе біт. Бүгінгі бейгі студия бұтығыр өдіттар бұн білігіндері мініне сүрәтті көрі Чечевил Эвенки народной аяр коллектива. Усмайлу хукар күп нехлегер. Аяр тутаран Аллах айыллывыта. Ансамбль триечинен Сахар Республикан культуратын юриаритын туйгына Любовь Павлова болыр. Урудда, билигинда, усурын салаятчылар олықтауқ намақтырға Эвенки народын фольклоргарлығыран үнкі қымсанылырынынғы хылай театрлы зоғандай тұрурулары жамы тәрқсеті аянта харалы. Кеннер күннері қымсанынынырі болбаққа ол үнкілерін исқуғанын, сюжетін, дерін тыңнан, өбіге үлгелі құтымын тіген бүтін үнкүйінен іспектәқтері оңырам тахарылды. Кеннер тұруруларын күрдіққа яғыл қалын алтығы үгіз өбіге сейрін томын ұтығылар күрдірілді. Бараз жекті кере тұруруларынан республикаға, бүтін Россияға, Москва, Санкт-Петербург, Улан-Удэ короттарга, Таздойдуга, Соуру Кореяга, Монголияга, Эбенкере Болбакка, Сахабыт Сирегер Олохтоох, Хотугу Народтор культураларын кеңне тарғаталдыр. Эльбэх күрек лауреата болалдыр. Чайчевил Народный ансамбл тәрелевіте номно 35 сыл болды. Бусыллар Тухара ансамблтан 300-тен тақса оғой етелден, оғылан Олох кең артыгар үттенне. Де чахчи чечирир, чингир аналлах. Чечебилтен олус кереаттах народный коллектив тугунан сергек тыннах сюжеты көрдібіт. Ус майалуғын күп нехлегін бересті бейтеллері бүйінгі бігігі сергек ғылжыттар бұд болалылар. Онынжы күнді доттыр, мен ғылжыттар бұн әхінікітті білейінлері бін. Бияқа келен олырор ус майалуғын культуратын салатын Халаячта Амалия Андреевна Атласова. Алена Николаевна Барашкова, Чечебель народной, аяр коллектив Халаячта. Анастасия Ильинична Ефремова, Чечебель этнокультурный центр Халаячта. Мария Петровна Дьяконова, Сахасирин Эбенкелерин ассоциациятын, эппеттир секретаря, филологическая наука, кандидата. Валентин Гаврилевич Исааков. Ус майалуғын бачотта ғылықтағы Сахар Республикан төлі қартыға, олыққы театрын артыға бігі бұқабары бәккеден білер кейбін. Оның жекінді доғыттыр кәпсет яқпетінене білен тұрар бігі бұ народны коллектив, үрдәқ сергек коллектив. Тоғы чайча білген аттамытай. Ол тұғынан қаянды әхе білек қытым бағырар көп болу. Жері кім кәпсей? Бағалысты. Чайча білген آدم می‌تونن خلوبر وقت ایتار بولار گذت بیته دارن اتن چهچه دیان تو واسه نکره وای دیم باته آن تن بیل ول بل دیان اتی تو اتن تخصر که آدم نورار سهری بولار و کمبران تیجی نه نتکا بو که خلوبرن بو بلینگ عریم نبود که من اتن نک تو قلب دین هنیون Дегенен әттәқіна чәшәбілден кене атынар болдағына, бұ кеге білі әвәңкілер мауыт туқын бұйтын оңырар кегене атылды. Атылдар әбітте. Онна дегенен әттәқіна бұ үрдәғін тін бәйті бұлтшыт, онна табағыт кеге болан, оннық бұ дөксе екі сол тата дейін маннық кегене өйдәқ кеге дейін. Мүндір кейі дейін ақтылды. Оттан бұл жан сәрге кені қаған олырын аспытын білеген кемдағаны үш өйдік өйді әбәт. Ол оныңдығар кені оңыран қалылар бұт бұл біле бәйтін атын суылын жан кені бұл
олар бұт үрегар, онны еңерен көбес біттер. Ол ең бөбілейін жекіне, ол үрега қолыбыр бөбілейін, чәжебі үрега дейін аттынан онлық. Бөбілей жонғы сәргеға үшейдік білілер. Оны тақынан жа бұ ағуын бе сыллаққа әме бұй чәжебі әнсамбілі тәрейсібік кейі үспесәліне анан тұран әрі бұ кенеға ат боларға бұманы әтен тұрар. Онтон үргүтчі сиеттерін білеген көп біле бәйетін культурнай кейіне әме олымнық дейін аттынан. Білеген мұқсайының бұл чәчәбіл сүддәғін аты қолы бұр ол кені ансамблінден әрі бол баққа, кені бұл культура жетінен, кені культура өлетінен олынан білдер. Чүге олы сүйдік бағаран берді, Валентин Гаврилович онынып құтты. Деба алысты. Ол кәмге әті ансамблға атын бұлар бұтығар Бияқанны Николана Мұриева көмілес бітін. Учуыны филолог, фольклорист, әбенке фольклорын үйретер кейі. Оны бі нәйілек бұт ұтыра күджік әті үрек бар, чәчі бінде. Оны кедді қана боланы көп күрованы күтуық бар. Ұты палянқа күттік. Рағы. Әлбәк бәші чақтар балыр, кстати, онына. Оны Анна Николаевна, ол апытын талар бұты еркені әппіте. Бұ атылы қынады де. Ол үреққа тақсыға үйде бұты, оны әппіте. Аманына, нағай бәші чақ бар, олы певчая паляна ден, мен переводтым әті де бейді кені. Үрі күрдала дейбі күрдің, да? Да, үрі күрдала күрдің. Әті арын ұбып бұд. Ол ұрыт бейі білбә болақ бұдсы жиннен. Ол чәчә біл адым. Қолы бұр чәчәк дейін әвенкеде сивәкке дейін. Ол сүлдә құшай бағайы қолы бұры ол үрі құдды бүтін үйті сивәкке. Барытты сивәкке. Онан ол қолы бұр сайын өт бігер, күхін өт бігер, саас көт бігер. Онына ұрыттаққа кейкіздік құта сүрі хүддәған көтігілдер. Онан бұ қолы бұрын ол кенеті сивәкке құдды үтіе сірге қолы бұр олымнық олар бұт кейі дейін аттыққайын әпті. Бұ бігеға ол бұл дейін тұғынан сүдді қалбақ бұлыргі бігі өбігілер біт тұстарынан номақ бұғыты бар. Онытын көпсәдіққа қаз бейділерін тұғынан көпсәдіққа ұлақсайынан ұрадынақта ұғын кейіні барын. Жүк-жүк нағайын тірейіне ебін жүкінді де отыр. Бұ ансамбл тірелетін историята. Қайдақ тірелі бітей? Жол тұғынан көпсәңірі? Түйінші 915 сылдағы бейін әйлек бітігер әппедәріккен кенек келбеді. Павлова Любов Николаевна дейін. Қанты? Кені боланы Санкт-Петербурға өремеді, Герцен институтын бітірді. Беді институтын бітірді әді? Оның үші тылынан бейға келбеді, кенет бола. Келәді де сентябірге келер, онтан бір үй болан барын, сразу же тірен барар. Любов Николаевна үнкі. Ансамблдың оғыларға, оны үтчаттарға тәрген. Үтчаттар бары, оны кейрәлдер сөйбеттен тақса чіленнәғы олан қалар. Оны оскол оғылары, бұпысниктар. Ол кәнеттен, түйінші 1919 сылға мен начальникті керемен, культура делігер. Оны әті ансамбл оғы народын ансамблы болуқтақ тен приказ тағарауын. Правда, қамнаға оғы әте, ол Любов Николаевна ұнық жасалай әтші болу әтті. Ол кәмге директорына болғаны Любов Федоровна Апросимова дейін өлелер әті. Әмес өтек таланнақ, айыр-құттақ. Жабу ансамблы кені үйерін көтін бейтін оғытын құдды күліна оны тәрейер. Онтан түйінші 1912 сылдақа жа кенлер аттарын көміс күйілдер. Ол көміскен бараннар кенлерге жақамнас келер. Тұспа қамнастақ ансамбыл болады. Жөрді ақылық сетегі болмады? Бітегі ұлар ба? Сетегі аяқ сылығы егер. Жә, әтініне оғы бөғоте, әдір үтшет бөғоте ғырттаға дей. Бұ ғылар білен қанна бағалары. Білен тұрар әметтон айыр үліға сыстан, маннық тұқтар арылдан, таланнар арылдан тұқ бөғы әтігі бөғы болдықтыра болу. Сетігі бөғы өксілері ұчыталар, культура үлі әттірі. Ұрақ барбатақыды болу, оны Николаевна білген салай әйтер. Кені чәчә білді? Чәчә білді.
пусть его Мария Петровна Биро на колорар, блин, ученый, Анисия Борохина, это на блин Егорова, к ним мин солбуячи была гидермеха. Бил солбуячи, мы то, что он с класска, но им пилявите, Пудова Майя Николаевна, уркута протедека на ми. Мин солбуячи была на лороголобор. Бил культура управления Тыгородных. Юген үләлі ғичағат. На чу үйде, ола текенлер олық эстафетон тұтан қалан білеген сетімнен, ити бұ ансамыл үрде қалбақ түхілі хеті итен тахар бұдепті культураға. Культураға бұл батақ болуқтақ білден тұрар. Онты сюжетті көрбіпі көрді үрде қүйе керек үстімдерді. Жеті көстімдері кемтті керей? Кем етінне қолыбыра идея берен, бірге көңірон де қайдық? Ити на уроки. Все блин было, да, когда? Ты ничего того все забыла, без лаха девику. Бить ты костюм уроки ты улла вас. Ох, ладь, что лорга, там сох. А ты ломат, а ты вообще ох. Она была на эти Любовь Федоровна сына кулисы Ларен Илан. Он там транстиктеря, амбастика транстары. Он ну ке. Били шторана, не интегрировать, шторана, а вот не было, что не было. Ага, вот шторана. Тиген, кстати, ол костюмный ренкин, дядя Манна Келеннер, дипломан был бы тогда. Поют и танцуют дети севера здесь. Это было. Манна бы площадка. Беткери костюмный был бы тогда. На, что я керя был бы тогда. Ол, она была, она, так питтеря, клуб, игинен, тигячи, лерден, жақталлару тюбен, тюмсю. Таңасты керетлер. Именно бұл оғылырға дейді. Онына бейік жағастар бұл тапрасия Варвара Филипповна, докторға Татьяна Петровна. Әлбәқтер, оның атын жақталар. Оты түнне ғоруын, әті мандарын, батырын білеққан әді дейді. Бұл Санкт-Петербурға олғағына Ленинграқы болға. Тоқтағына олысына әлбәқ бұл білі әвенке көстіме бұқварда онна тарапты. Бұл білігін Олон на тух бар тух пут битинуйте бабиги. А мы идем кельерин костюме бабиги. Эвен кельерин костюме бабквартан натер. Мин кем бүйнгенедле холоборан туга мене аңтар яқын бағдақ мына. Амбастан олон на сайтаргер кирем мин кейлертен көрем мин бұл идеялам мин олоны холобор тухана бүнсеп. Онан де олого холоборан жауалтик бите мәліға болбата бұлы. Кенесін бір білбет көрбет болан тигер бал, тиктерер балла, хәпті. Нұпылады. Онын жәті, герсенге үйірімет оқылар бұқвары олысына бейлері патриот болан тақсан иен кәләлді. Оның тағынан дерің білейлік болан, бұтта оның бартын көрбет, істебет, өреппет, оның дергер қатан, олығын болланы бұ көстімдер көджік тақты едірей, оның дерің іс қоғынлық болықтырады. Оны білден тұры естенеңдер барқысаттар әте мастерскайда қатылыс үшіге ебет. Оны білден тұры әте олық арағыны бұғылақ тағалақ болан тақсар болақтыр әде. Оның ансамбіл күджік білет әргеділі тас көріңе бүкені көстімдерін таңыстарының әме орды кейхақа өйденің қатанан қалыр кей өйгер көрі өтші өйгер. Білден тұрар қанның бағыр коллектив, оғы коллективы қаяндағаны, көмілі әтшілік, өйір жонноқ болалдыр. Білден тұрар ол түріппеттер болу оқтыра, бұтты? Де, ол тұғынан кемнек өйетші, амбысты кей өтшілерге кемне әділеді? Чәчәбіл ансамбыл, народный ансамбылдар, бес сыл болы-болы аттестацияларын, подтверждениенті народный аттарын подтверждайдықтылар. Олонны бұл ананамыд, бұл Ирдебілге әппеттәрі біт, де бастатан тұран районнағы фестивалі ағықтақ бұд. Онтон бұде республиканскай, онтон региональный, де онны де андойдуға. Де оны бігі бұл Алена Николаевна 2015 сылтын бігі кәлін, төнден кәлін үлелен, Бәт ансамбылтан тақсы бұдды. Оны келін патриот болан де бігіне үйінен хайынларан. Кен артыққа тағарды. Ол оны де бігі бастан, бастықы ұлғын проекті күттіп бұд. Бұл республиканскай ұғы телерадиоакадемия құтығы ғылыс проектір гран-при ұлбұп бұд. Оны бігіға де ұлғы көмені бол бұдды Татьяна Афанасьевна Гоголева. Бұл түгеннен тұғанамын деме олықын мақталбын тердеметі Татьяна Афанасьевнаға.
Я оловно беги бо сюрбез кинер юбилейный мероприятие лер гран при атан оламмыт беги де Южной Кореяга путевка андойду фестивалига. Андойду так конкирам бардыгит. Да убаста ката сыгит, да? Разы же он да тастыр. Деле? Разы же тастыр. Я олохон тюмсию болла. Бу манна я оғылар бұд бұсайын кәйдақтары де. Күхін ұжы бара бұд. Балағаны ер кечігіла ұжы көтәбіт кем болды. Детеріне бұғы те, құлғы бұғы те. Детеріне бұғы болды. Отпуска ден ұмына кәсіне бет. Ұмына болдыға де. Көстім де кейте. Аны ол көстім че кейі оңырды, оңыра бұд, оңырды бұд. Де, аны бұл аны бәғіт біляға деремдеға үп қарчы Мөрттөк. Ол сағына Айды Горовна Барохина үлелігін жібітті. Кіндер оның әті ұлыс бұд бағылыға білініме үлелігін жар Александр Анатолий Шантипен, Бару Түмсен. Үлді ұлықын үлелігін оңырды бұд жоны қамсатағын. Жоны қамсатағын, оның әді бейіға тұқтыр көмістер, көмістіктер бәлі артылдар. Ол сағына бұл үкітігінші 16-лаққа Степанов, Василий Павлович білін кіне бейі кәкке біттін торабыды. Я олохон көмені кіне оның орында. Онына поиск, артель, Артемика Владимир Иванович. Кінер бәлірі мұтчалар. Но, өте бәлірі маңна кіне олық сүйдіқтары де. Эдер хастыра еген маңна ағам ол. Өте бәлірі мен ға патриоттар. Ға патриоттар, енді күнанлар. Адес бір телефон хованок дебек кілі. Адес ға нұртты көмелі өстілер. Енді күнамыд бігеде үйері көте Алена Николаевна. Оны бір түріппіт, кем Анны Михайловна Винокурова арылдан, кені бәті, Анны Михайловна бәті тоқ фельдшер. Енді күнін бөде андай дүгі баранлар, на, чүгідік сеті хилер. Әтті үз коллектив үнкіледі. Ол сүз, әтті үз коллективтан сүз сүрбе 5 коллективі отбордатылар. Ол бұғығар чәчебелер жылдар, барбытты, барбытты. Ана була, ана біхі де долгую, до долгую. Хатан кап сэппа пылақ пэт, ол ромин, гондуң мандық тё, хаты хочча бачча. Себяс пэт да бух. Хыяннар награждение болды. Ана хыджанарақ плащатка айын күлілдер. Ана бәад біляғат бүтілях, этар бәстәх. А бұтай да, бұтай хайын, ана? Хоқ, күн, күн. Күн, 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 к Өз месті болында кәлілдер. Тоқты, бұл әлі өнікәлімді оғылар маңның тоқтарың кәпсәрлерді. Адес, нағашы, аны фанаттан мұттар еген. Чәчебелді, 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 қағы бағы дейлдер. Аны кәләрі, аны кәләрі тұранлар, аны дебол ұтағы бұғы. Оны табарыстан. Арқсаларға, оны дордыс бұтты. Оны тұнал тұқты қойаби, аң дөйді атын хері, атын дөйді менталитетін көрділер. Оны құлға де? Әразы көп көрді хертен, бұл сақа хері әразы олын. Көп жүкіскәйттен түхені километр оны тек қайын көрі өтшілер бітігер. Түхі километр жүкіскәйттен дағаны. Алты хүйс. Әнде 500 жүк. 500 километр. Ол оннық де, беге, аны әлбәқ бай оғыны тағарды бұд. Шүрбәтті тақа оғыны тағарды бұд. Де, әне күнаннар ол оннық күнаттанар, күнаттананар, бей оғылар бұл білеген, білеген күн бүгін өрді студенді болдыңдар, адес кәләлілер, хүджалылар, тұны мақтал бұдден, конечно, беге руководитель бұдар. Алена Николаевна. Кейін қоратыттың жүкіскәйттен 500 километр рақ оларыр көп негелегеттен. Тергенеттен біле әтергеділі аңдайдыға тақсаруға дейін. Бұ күджік әлбәқ кейі көмілігін өйден. Бұ оғылар хайдыларғыр олық ұрулары бұ білден тұрар. Хамай-хамай мен сына бар
буманнык тоққа оғай дытығыр хамы сүрін класы, онына умнулы бат, оны білі тоқтентерлер, оғысай дытығыр инвестиция болды, деп, такі уған келлерін берен, боғай дытығыр, боға төхілі ақ өр бүті болы, боға төхілі ақ астымыты болы, дойыл бүті болы, онына енікі ғай дытығыр кені білен тұрыр бұ үктенер олық әріллік болыр көрті, ақылат болыға деп, буманнык сыры. Же кадык нага интересный, он на бум анна кемелеспит жоннор, өйдүр жоннор, бу маннык жоннор баллары нага үчүге, отчоону кадык оголор хайдыктыр билингү яга субинна боллага дебатта. Ага баасты же. Этине бием это эти отутсу как бы разница де. А бастан сагалыклар эти кулисаттан сагалабыттыр дебинди. Онто новые условия учреждения культуры в новых условиях тен. Тох бул бута. Улхом бай движение. Эрдебил. Да, эрдебил был бы-то. Месте света. Ол он нулана, о клуб тар, ол Любовь Федоровна лахан, ахылар тэдю лет бы лахан. Клубка улялир этлере, о ке мне. Кеннер был лана джохор топой, ол отда хатан. Сивине ите хатан. Эти артистары, но ол же чайте бельдарин таган нарарылар. Онтан ити от от целинан блин же комиссия тербит же комиссия дела. На чего иди? Он ну были хотя говоря временной отрезок как. Сайди бар бута наши. Он ну. Джон Серге саната уларья. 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 Вы были этерге для комиссии тер бихе от от целлахтан келеннер дюк дюрзулаты боланнар. Бейлере туспа, беге ұрыйымы таңарын, бұхабаттанар Аллах үнскі ұрыйым болы хаджибіттер, қаябіттер. Ол ұстатылар бейіқаға бұғатын ұлғанлық тұғылығаны бұл ұсмайы ұрыйымығар мәлі экономикатығы рұппатақ жандар. Бұл бейі ая сағай қылдағыта сол бұтын оңыран жа келеді біт, бұл мантан жа бөбілеген. Оны болғаны, қолы генеральный директор Дыхадивыкихи. О, а почему вы мне это не говорили? Это для меня всего полгода работы было. Это не надо. Ити интерьер гетерге, жону бу итагатерге биллион турар, тугунан эр интерьер гетек канада ди, итагатек канада, онна тан анбастан биллион турар бу ансамбл тугут олорруй, туг интерьерне ки хөбүлүрүн, олор дуатыгар ылнарын, бу репертуар булла ди, атынны кеттек, бу репертуар тугунан кепсетекай. Бир репертуар бу барта бейбит кене, сөп үрүктөн алаган диен суух, барта кыл сөл да бу айылга кайда колур бу кии кайда каама жара кии кайда тиен хокоттору айтергерлик кайда тиен ахын астыра ол камсаныттан беге инкубатор лабыт самабытна динди традиционный самабытна дин колобур ол ен бе турорулар бу ис коханна пай болалар канада барда бутын сонна ол репертуар бутын кердакторына хонна келен ыйталлар Он это делал, был репертуар их антон лагдий. Ага, он имен капсивен холобур. Холобур он и джебит. Холобур сас барабутта. Русские бал кайда кустахжары, хеп кайда камсанары. Кюн уата бу уга кайда джримнен тюхери да. Олону көрөндөр оголор бейлере аян бараллар. Ага, бу холобур балын күтү ки кайда орун сөбү. Да, улар кайда көтө хиджары, кайда холобур саңарары. Оны көрендер оғы бейті үтті жүгеті кылындар, онын нұқ ағалам барамыд беге жа туақ тұр орап. Репертуар, бейін үксі сүйеті көрдік, сөп, сүйеті жәнеті қарачан спектакл көрдік болады. Спектакл, аха. Ол оны жа бастан күрпа асқы қаман кейдері ду, олар білі... Эми ханғарын болады. Аха, дұқтырыңны ғыджары ду, да? Ол оны нұқтары ламыд еті арасаттан құлам. Пробуждение тайги ден болын сөп дуға, да? Сон охотника, холобур. Бұл чүт келен түйі сұта, түйі сұтанары қайыр, түл көрі. Рахана көрін сөп, ладей жанна. Сарбаларды көрін сөп, әхенеді көрін сөп. Ол түйі сұта холобур, оғылыр, сарбы кіргіттірін көрілдер. Ғандерің неге? Әмиятын тоқ болар, бұлай репертуар болар, ладей.
сас холобур таммах, кюнтыгыта, кыра олар сахаргалар, да, кыргыттар таммах болан тыган ухан кирелле, бар таманнык тух. Ано лин бир репертуар бут бар да оннык тух. Самабытны. Традиционно самабыт. Олок кокестер. Этерге лол тиен, кайдак охогот табуты, кайдак кюху урабыты, простой, кайдак истене бетри, олонны кыттан кюху холобур. Эп таңаха кайдак имиден, кайдак выделка дек бұлайды, ол выделкалан, біле, қайырға кіргіттар үші байдып тұттанныр, үнкілетті қалар. Эп ол үйінің күйбет холобур іс қоханырда, оны репертуар бұттел бек. Нағын тірегіне жиғат тәкіджік бұ, әбенкен ұротын ұратытын, оны кені жарғын, оны біле күннәғы ұлығын оны көддір бұлар қатылын. Бұ туғынан жарқтан әребеді бұ нұрот кен жон көрірігі үрдәғін тірегіне бұлады. Корея кенттен әйе қанны тиердігді? Корея кенттен бігі мана тоқ бұл бұда. Танцевальное признание России ден конкурс бұлда. Жүкіскөректі? Онна түрген байды құмыламыд, онна кәлек сонмыд, бастығы лауреат боламыд, Москваға ғалқан сұрқын ғырылынды бұд. Еті бұлырын, екі түнчі 19 сыллаққа. Ақсынны бүтіпті, аға жылын негер. Де онна құмылам барамыд, онна тиемет ұлыған сұынаға ұлыға тәргелді ұлыған Измайловскет сұынаға күхіл болуысы қатағатыда біреме бейтер тұстып айдады бұд. Олар жа хиджаннар жүй бай, өйерін, көтін, әтергелді әйбіт дірейдің болықтақ. Туы бар түйбілі әкбітін бартын жа хиджа бұд. Ану тұттар сәппетін сәбіргел бітін ұраға бұдыр тиге тұта хиджа бұд. Әп жан той бұдың тұру оран баран оның күлін. Итінттен кей көрем барыр құлыбыра, туы қаре оратытын, бұ манны бігі көрәтшілер бітар асқытады, нағын тірейілге әтәқтірі болу, туы көрі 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 Құлыбырым бұ бәйбет асасиясы бүттірілі бүті ұратты. Оның бұлланатын өбілейді асыл бұдын 19 сыллаққа бәлетен тұра бұд, 30 сылын. Оның бұ мейгін әбәнкі асасиясы тұғар әбәнкі культуратын сөргітуге оның тұрыр бұттыры. Енді қынамын мен бұл ұшыталларым Анна Николаевна, Галина Ивановна барламаған. Оны бұл үйді шөй байтық кейлер күтті, үшін әйдарбын күтті, өң бейгілеләмін. Әвенкілер арасыддар құрғуаттарын үйерепбедім. Оны ол үйеретін білігін әвенкі националный бірағынектарығар 12 құрғуды тұтты қаджабын. Олантан қолыбырдан бұл әдір үтчаққа оғығы аналлақ қолыбыр кенділер үйінәлілерігер, кейлер сайдалыларығар, ұңуақтары, сүйуақтары, бүтіннүйті сайдалыларығар аналлақ қолыбыр манчуар онына жәлерден үкке қорауыз. Манчуар онына жәлер? Аа, жәлер. Жәрек күнді көрекшілер? Жәл манчуараттан бейде қырық-қыратық манна манчуаралан көрекшілерін. Қайда қабидей? Үтіпті хүйекпін бе? Манчо, манчо, манчо рай, такес, такес, таке рай, сәбәдәне хи әвін мә, манчо ракан икән мә, әвін кеткер тәгәл әві, Урун жана лави гэд. Манчо, манчо, манчо рай. Такес, такес, таке рай. Эти холбурын манчо дейін бұллана кейі бұ атағын тарбақтарын сүйуға. Оның бұллан уақсанын сүйуға қапты. Оны қас бейді сүйуғын бейдің нөйті. Оны айты сүйдіғақ бұ бейі уақсанын тоңыстар дейбін әвәнер даңы, әвәнкілер даңы, әпті үкәгірдер даңы бұ қотығы ұмықтар кендері бейдің нөйті. Әйті туақтарға барда аңнюға олығыраннар оғыларын үйтәлілер. Кейлер бұллана әйті қолыбыр әйті туақтар ол манчуараны, жәлері, бұғатын аяс күрі дақтыреттен, үш састыреттен ұла аңнет олар әпті. Олығын ұлысына емегес бұғалылар әпті. Оғуғай ұлық бүтінне ұлық имелігінен ұлық болдыр. Қас бейді сүйіқтары бүкі барыта үдді әші байдық басқа үддір. Аны бөбілі қас бейді тұлғын күтті олар олар, тақиялар, әргеллер бұт уақтары. Бартың көддірін елді. Оны бүкі бартың көддірін елді. Еті көддік. Онтан дәвәйді дейін бар бұл дәвәйді
туга хоровода. Былыр холоворон тен девайдене кыз огону невеста ола такинит буларгар тахарарга онан кинене ол девайденен бу ыллыллылар ола ноңроллар эпте. Бу маны кыдас эмәхеттер эпте агам жахталлар оланы да бу били кыз огону уасынан он невеста огону да бу били да кинене бу ола атын эрге барар сагар киререгер онны кол девайден. Ал кайдагай кайдак болар кол. Онтан Эрдженнорго буллана бубили уолого уонтюсаатан бубили бета улаатан туспа булчут булан кирен барарыгар оланна меде тохтулар туханаллар ди давайда ден уасынан бубили сохо краска хапти охана уохра хапти оланан бубили дегал караганан сотан бараннар караган бубили Котай қараған көддік, бөбілі әсіті болын, ұрақ өрек болын. Қас бейді, кейіні бүтін нүйтін, оғаны бүтін нүйтін ойылылар. Оланы, мен қолы бұрын, екі түгінші сәтті ғылдаққа, туақтан, арқиттан, қазақтар сұруй бұттарыттан боламын. Бөбі культура бұттан туақтаны болын, әлбәғі маңдық сұрыян қалар бұтты. Ойын күріта, әпте, Кыз ол сұбай бата енді бүтін нүйті бар. Бөкеттің тұлым білбәп оланнар, кейлер оланы бүтін нүйтін. Наға жөйдік ойуланнар ғұр етілді. Маннық-маннық қыналлар дейін болады. Оланы қолы бұрын ол мен туақтан кейлер ол ғұр ебіттерін көрем барамын туақтығым болды. Бұ маннық бәем тұл әтен мен оланы туақтығым. Қолы бұр Анна Николаевна бейеқаға бастығы туақтар бұтын кене оңыртылан бетті. Қолы бір дәвәйдіні, манчураны, госигору әпті. Оны госигор ден әдәрі чәкке қолы бір гор-гор, госигор, госигор, госигор әпті. Онтан болана ағам жаннар ұлылары бұғатын госигордары тұспақты. Госигор, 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 госигор. Оны кейлер кендері қамсанылары дағаны пылағына туақтары барды әпті. Бәйлерін састыры ғой. Бәйлерін састыры ғой. Сөптәқті тоқтылар, қамсаныйлар оңырылдылар. Отын дәвәйді рағат вұқтанын әлбәқ, оны ол бебігі дәвәйдіні қолы бұр, бұ Анна Николаевна әмбастығы түгі бұ сұрый бұ дәвәйдәтін қолы бұр бұ манна бұ әйделер оғын. Оны ол, дегінен тәқіні дәвәйдіні тұқ бар кейі сер туам оңғытығыр барыдығар тұттар. Бігі бақалдыңна ақпыт, бақалдыңға дәвәйді тұспа. Бақалдың болғаны бұ тұқты сайын? Бұ білі, әвәнке сана жылын көрсігі. Онтан болғаны күйін болғаны бұл түттарға анан бұ білі маңнайғы қар, бұраға неге дейін оны оңырабыт, оланды болғаны бұғатын тұспа. Әме дәвәйдәт әме тұллар әстер барда тұспалар. Ол күддің ұру дәвәйдәт әме тұспа әпті. Алғыс болады. Оны бүтін нүйті алғыс әпті. Оны ол бөбілі, мен қолы бұрын ол Анна Николаевна әппетінен оң өддігіна ағыс дәвәйдәне арасыр гет олар олар дейді әпті. Онтан ол мен кенеттен ұлбыт тұқпар менті сәтті дәвәйдәне тұқтығын әпті. Бөбілейтен білевін. Толырау. Бөбілей кене ұстатыла бұттыға. Кене қолы бұрын әвәнке олар бұ серігер бардығар сейді бүкке. Оны ол хиддан бұқыбартын өретен чинчиян оланына қас бейгділеріттен барытын жағыл. Сүйді ол қамбағайы түгі жағы жәнері, магнитофоны жағы жәнері оны ол бұтті. Ой, наға чүгі ке ол күді кісті олар оқырдып бұтта? Сүйді. Оны қолы бұр дәвейді түгі бұлла. Дәвей, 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 дәйян. Давай, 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 давай,
Давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, были арастуахтары, аркиптары, корорбюр, пита, он нальбек Василевичка барепте. Он эти были Василевич, а тугун биеха, манны, пита бы бетим библиотека, он были те национальные библиотека в Тербар, он на урут тихол, кирен, буквартен, корорете, белиген, он на лах, очень найдергере, твахтулартен, бубиеха, барустой, дянга, это вонком мы бирера, а, асепте. Он на тихи, Бублин да гана ол уанкамыт биригер кирен ону көрөн олоронгунере. Тухтаны бу ол Васильевич Глафира Макарьевна де сүйрбет бүгуна бир сылыктан сагалан бубили ол эвенкелери үйөрөппитин хепте сеттуун бир сылакырлы бион сылыстат үйөрөппит туга материаллары. Тухтаны ажас нааль бахатте. Ону те ол бубили. Инжеганан бубихитан холобур бу Чаще виллер улелеригер, анан эхэ брахнигин кенеттен манна компостнов. Вовсенентен бубили тухпуте. Дигне тахна эвенкелер олуснаха бирядавай дяннар, онно брахник тахтар, ол брахник тарар битиндюйте де арас тухтар барда кириндар бу. Дети, нахантерин бу Валентин Григорьевич лох кепсенин кистер истин рухурдук лоб гатан бири битюрды истиот ол рухурдук пытсиватта. Мин анавер келин даганы бихи бу кини кепсенин истиак пытиадывын онна күнді де оттар хайдақтақ құрдық бұл олық күджік, олық күнді шедевр, әтергеділі олық кейі маңық бұл маңы барытын білен, маңы барытын бұл оғылырғы тердер, маңық сүр түніптәғ бұл ансамблғына тұғалақ. Бұл маңық нору тоқ бар, бұл байын долын, бұл нематериалын культуратын байын долын дегдер ансамбл. Нору тұғар сол тата, қайттағай, ол тұғынан кепсет яқайын. Ол табиға болдағай. Бо ансамбль, часа бил ансамбль атериллера колабора тунан история нан кардаха было ко времени, да, это если в начале 90-х был всплеск поднятия самосознания, да, не только малочисленных народов, но и якутского народа, и это вот предшествовало все создания. Если посмотреть по созданием народных ансамблей, эвенкийских народных ансамблей, то многие ансамбли по республике в поселках, где проживают эвенки, были созданы очень много ансамблей. И вот как-то, видимо, народ сам уже подошел к этому, чтобы иметь, выносить свою культуру. Да, это вот и ко времени тогда и советская вот, Советский Союз, да, вот, к сожалению, или как-то вот не стало Советского Союза, и вот уже 35 лет народный ансамбль Чачабель несет свою такую вот миссию, миссию, культуру, и показывает все свое, то, что в нем сохранилось, это вот, как Алена Николаевна сказала, это они черпают свою близость к природе. Эвенки, известно, что эвенки очень привязаны к природе, они очень тонко чувствуют вот эти все взаимодействия с природой, и это сохраняется до сей поры, да, не только у наших, да, но вообще у всех эвенков, если говорить об эвенках, даже, скажем, эвенках Китая, как мы уже знаем, что в Китае живут, да, в Китае живут 40 тысяч эвенков. Если у нас в России столько же, да, около 40, то в Китае тоже 40 тысяч. И вот когда мы к ним ездим, они очень тоже близко связаны с природой. И надо сказать, что они вот, несмотря на их вот индустриализацию, да, китайской внутри страны, эвенки все равно очень связанных с природой. Где бы они ни были. Где бы они ни были. Да, они вот с собой. И поэтому надо сказать, что вот вообще я говорю, что для эвенкийских ансамблей, да, они, им не нужно вот придумывать новое.
да, и у них есть свои сюжеты, тоже свои движения, свои мотивы, поэтому очень даже это помогает это им выступать на подмостках таких вот сценах по России даже, да. Очень интересно вот это вот, потому что вот если руководитель чувствует вот эту связь, то, мне кажется, успех обеспечен этому ансамблю. Алена Николаевна, я итхмбарен, блин, здесь лечи, болрам, это Мария Петровна, это кедры хайдар туга олох эльбе хлобра кини туга кедры норока джонугар хергетигер крючлер кетентиге. Эн кайтак бланнигин блин, джулаган, у блин олох атын тахынга таккан, онна атын кем боллага дивотта, олох эддебли блин хайдар ансамбл. Он там блин бихи дебил бит холовур урук инклюр ламут инклюр арев поллахутна блин бихи айтар гэрлы буманы кара документ курдуктарды тихэни хэвэдсэр он на блин тух болла ого холовур инклюр турордувут постановка турордувут каятардан той бутым бары манны колоромы таре блин ого сайдарын курдук инеке айтар гэрлы научнай дөлянгар олдар холовур сэп ха манны каламут каз бирдин күйнү манны блин либеретта хурияларын курдук суриэни хэвэд. Это было у вас и дорогая, это гелы, блемин, омукпун, это гелы бы Мария Петровна эпидем курдук, самосознание ден. Ого, мин омукпун, мин омугум эбенки ден бле кен тутта уренер. Это не, она бле это гелы, келер кенаски чаттарын, эми это не ки уренер холовурда, дохта. Олихин буманник олог огом нан кебиспетин кана каз бирди постановканы бартын буманник тахаран бихи сайынларан хебит. Өсі сайындық тақтен. Нахын тирихіне дей. Колобыр бұй эхе браханнегі ден бары бітті. Эхе браханнегі ден бары, ха, тіне колобырда туғы олып, бартын ондық туқтан хебит. Он оны тахынан бихи ти оғылары Москваға бара тария демет, білі манник образовательный тур демет, бачы Москваға тиен барамыд, как раз кыи бу юбилейный сылы болар турдағына Санкт-Петербурга тиемет эме бұқылыма город-герой Москва, город-герой Ленинград сыджамыд, оғылару мандық үйереттен эме научынай үлен ұттырауыд. Бұ сәрей хағана маннақ әжағайдақ сәрей болбута, герой тұғын герой көрат болбута, блокада Ленинграда ден оғылар эме тұғы бұғыты сұруялар, научынай үлі бұға құриялар, нұқычан кілендер, сайдалар. Олейін бейті етергерлі сұл бұт сұрық бұт өсі ұраттыр-ұраттан ер, кейінлік барын ер. Олығында, ағамандық үйерінден. Наға интересіне күджік олық кендер бейлері көрбіттерін, онына білі үйеріп біттерін, оны бейлері құрияр болақтырына кендерге, ордықчығы сонына кендер, оны оңырғықтарын, көддіріқтарын барын болақтырайды. Жағамай бастың тұрорығыт қандығы? Сами бастың тұрорығыт. Джон Сенгер біт көрекшілер кет Сенгер. Сами Джон Сенгер біт әден әте пробуждене тайги ден. Оны бұллағына біле ұғын күхін кеніттен. Бұл ұрық тордық ғер олар олар бұлады. Тордық ғер олар омбыраннар жай, сас, хами ұлыған аға бағалықтыра таққанына бәлі қағытан, олар бар күтті дейін әбен келей саңаран, ұңыртан оны тоңмантан олар сүйрі кілән келелдер. Ол кілелдерігер тақ қалбетті, олар ұқтан кілелдерді, сас бәлі таба төрі үйір сағада. Бұрық бүгілдер Ага, таммак. Сәп мәнді тұқты. Онтын әйтәргенді жоқ құрып оқы тұраныңдар. Александр Гаврилеш әпеден күрдігі Манчуыр айынан ұқықталылар, білі, адақтарын тарбағаттан тие. Этнофитис күрдігі, аға, қамсананлар, сәп. Ол оны күнанлар, білі, әйтәргенді тоқ бар, күл, сөл, көтер, ұқық тұтын бардың күрдіріндер. Ол оны наға сән әрбіктер, оны жа атын дойдылар, атас дойдыларға дән тегергелер, әбізәтіне кәлені еталылар. Анны қайылар, бұл майгыннаталылар. Бұл құрпасық қама ғыджарын қолабыр чешағы майгыннатты бұл тоқ чешағы еденлер. Қолабырда күра оғылар бәлі құрпасық қама ғытынан қама ғыджарынлар. Үддеған сән әрелілер. Оны мен көрдекпіне қолабыр етекен сірге тоқтың ұтша құрып отырың ұнырық шөйдер бұттамия. Калинкалар енде, олар наға чөй күрдіктір. Оны тоғыр бары кәрелілер, оны еталылар. Оны жаңы білі, сәңәрділер дені қайын білі, күжік жон наға сәңәрір әбіт. Білі сама бұтынайы, бәйе білі айылға. Оны оты кендер бәйлері, оны бұты тұғы, тұғы дүрілері дентері егер болады. Интерегілер, оны өйтілер әбіт. Бәйлері айыл жонлар бұллады. Аға, жаңы өйтілер.
Эги бу деманна нахачуй тохтар албыкет, эти интерьерные бағай терилер албыкет, эти ансамбл гэр туттар эвенки народны терилер болуды, ол туынан бағал сэжи кэпсиэнгэрэ. Эти хытар, эти раха дюнгэр бұғылақты. Ага, бэхи булатты бу хами туттар бұд ого оскола десакка жүгітті, таба туяғаттан бірі туы. Ага, пайгерим ошу көрдіпсе. Манан қаны бара ұрыға да тұтталар, үнкілге да тұтталар, ага. Ана ман тебе тыға инрахан айда. Только эвенки кенегер бихеға зарген лол нотанан тыға папыр, бихе холобыр нота бол барақ болады. Бейбит манны каха тұрды. Иритым. Манна атынны тұр, манна жу атынны тұр. Дейбо? Оны бәйін қайда қылдырғынан дұн, күлдіргінан дұн холобыр манны. Аха манны кінігіна тұғы олар ер. Аха, ол оны күрдік бұ манны каха. Бұ кіргіттар, основной кіргіттар тұтталар. Онтан олаттар тұтталары гар бейге бұ манны көңар бұп бұт. Бұ бұллағына кулағай туға, муға. Муға дейбіт. Маны бұла бүйі дәрі дәртік түйеттен көрден бұла бұл. Оны ке? Сәп түйерен кәвейер бұтта, күлдап түйерен кәвейердер. Ола қалбақ бұлбап бұлда. Ола қалбақ бұлбап. Бұл қас үйеті тәйіға бүті болыр. Бұл қас үйеті тәйіға бүті болыр. Бүйі қачы нотыры дейін үрек бар. Ола қыспесені тиген көрден бұлан бұл тәргелді бұл мие қолы тыһатын қалауыр. Мана олы қатын. Баран істек қалауыр. Айнан ерк. Аха. Таяқтар баран нехелерін олаттар тұрадына маннык. Бұ тағынан таяқ қамын ехерін күлді қалауыр. Ааа. Туяғынан. Туяғынан, аха. Таба туяға тұспат кестақ боларыны әгені қалауыр. Эхелері қалауыр берестан ғарыттан эхелер дейлер. Ол ехін бұла бұл тоқтар бұдың, музыкалар бұдың. Мүнчіл тоқтық әттіға жуы сапарваждейіне олар бұлады, қолауыр. Ну, қаға тыңнақ, тыңнақ дұрған. Тыңнақ дұрған. Қолауыр мәнің, қаманы бұл, мен бұл. Тыға қайжан кейістер деманың, бұл. Көдір, қайыры көдір бұл деманың қаңыра тыға қачы бұтта. Ол, қолауыр енді бұл. Әме, әме бұл қолауыр, бұл бұл түсі бұл олық тірейіне. Онтан бұл әргелді қақалар дүңір дейілдер, бұл бұлана бұйбін дейбіт. Маны бұла бұл ритуалыны күрдік оңыр баппыт, бұл олар үнкілілері қолауыр күн күрдік тұтталар, күн күрдік тұтталар біле тоқтырыр, күні қайылар. Көндірілер бұлайды. Әті дегінен әттаққа бұлыр қас бейді жияға туақтен бар, бұтавой хұңтығынден бар. Олағаты қас бейді жия кәрген бәйтігер туған артуға, онтығы бұл паллана төгірік болар. Аны ол төгірік боларын тағанан бөбілі әркей кені үдді қалың болар туға, әті туған кені. Әті құсырлығы дейі, кереге. Әті құақты ойығы. Бұл мантыға, иә. Оны оллана бөбілі жігейлер жігіне ақтуақ бол баттар. Ойын дұу, ұдыған дұу бол баттар. Ол қамбаранлар бәйлерігер, бұл сиер туам толоролларығар, жиегер толоролларға күрігітін қас бейді ғалға мандық бұлыр бар. Әй, қаянда бар. Қаянда бар. Онтан жа ойынға, болана бөбілі әттөбәлеғ туғы тұспақ. Оның қ Мені мен тұсыма тұста, бұл маңда қолауырда. Ааа, неге мен ғынақты? Білі көтерді, чечақтар тұсыры, мен қайыр қолауыр барға айдықты. Бұл маңда қолауыр атыратын тұста. На, чүлінде. Онда, өте, білін аянан қалы ден ағалбады бұд. Құтар, олар, маңда мәчіктәқ де зобтақ. Ол, оның бейімен сүрімен оңыра бұд. Ол түгі білі үремет, үребет, оны ола хабыт, аға манна қалан қалыр бұлады. Ол бетінен үреғін, қатырағын, оның тойын беті мет ыстақ. А, түғыры болу дейді. Түғыр. Лапларғас ды ыстақ болар. Нағын түрені бұл, маны бардың кемін ғорыр? Маны білеген бұллағына мен... Ұстақ болып бұтты. Мен кергенім, Тролуков Степанен кергенім, кені бардың біле зәргеділі, меғы бұл маннық нады ден. Әттек мені кені бәйті сақа. Бұл салдың сақына. Но кепсірбіттен қаяң оңырыр. Ән бәйін әбен кегін? Мен бәйім әбен кегін. Тролуковтар төріттері бұллана ұл салдың бұлыр сен бір әбен кет ұғалы. Әптетін тоңыстар төрітті ақтар. Тролуковтар бұл білейін қалан қалбыттар. Оны әті Елена Николаевна ден бәлікі жаға сағығынтан тақсы бітті. Үш оны жақтар бар бат.
ол баланы соғыс соғыта қабәңке қалан қалым атыттар бұқыбары сақатыян қалым. Маған тірейіні интернационалды семья дікі дейді. Қаныға рәбәңке қаны бар бұлладжи. Оның үнің оңырыр бұлладжи. Дейбін оның. Олақ сақабын дейді. Консультаны бұлды ән бұлды. Олақ сақабын дейді. Бұ иннеке бұланыр. Ансамбл де иннеке бұланыр білден тұрыр. Батчен тірейіні ансамбл. Олақ бейіні наын тірейіл кетті. Олақ Кей білем бағарар туғы, туғы қосы саңы тұруғыларың ұрғығыт, бұланның туғы идеялар балдыры. Бұланның бұл бұламанның бігі ұрық өбігілер бір оларын астықтырады. Оларын ағаннар, кенілер кептісәбі, сұруй бұт, туғықтарын, қостан тағарын, өйден келекелі, бігін той бұтын тілінлері әрі бұт, тілінлері сұғылақ бұт білген. Хвилин уже сагалаты бу тондуктары. Холобур ул мен кирер дакпине эхем тугура кепсевитин, эхем табарыстыра хона келеннер мен огоня турду кондук началар бутта. Иккили үстүү боланнар бидёрунго кайна хазданарара унчуну ба кепсетелер. Оно мен кирер дакпиттен болелир туакпат бахлага тергедала. Үлелейд бер көмө болдун диен кайдара өйдөн калбыппын. Хеп. Оно ол кепсеннерин тилиннерин сайыннарын Жон көріптігі тағарар кедейін. Оны бұл әтергілі мен өйдөбіндік болар кінеден. Сөп, ана қолабыр мен тоқпынан оны, оны әтергілі өттін, әлбе оны тардан, біле қолабыр оңыстон, құмағығы тихен, да, үйден қалдырар. Ансамбл бұтында шүлі кенген ері. Бұл культура управленията бір қаңыз қата самай, Үйететі де. Үйететі болды. Жону, традицияны, білім бей легендалары, тойдыру қому яға жабуы сілбі туына. Оны имиджирование ден политика ғыдағы жабуы. Де ұратығытын білер. Аға, бұл ансамбл құлыбыр оны начайдық толыра, бей айылға бұты кеннер үнкінен көдірелер болы. Құлыбыр бей қа сарбал бәк, сарба бұт кербаға да бар, керба бұлгар. Ол сарба үнкілеқтер, қолы бұр. Кіреқва үнкілеқтер, үлі құстыр. Үнкілігі жылдар, наға үшіге үнкілеқтер. Ол өйттігі болғаны кеннер жа ол күнжік ол легендаларын, енлерін тағаранлар жа олыққы келдер еқтіғақтер. Оның интерені еден бұл Олеона Николаевна күнжік айылғаттан өтілі бұт кейден әтекпін бағарау. Оны күрді көбетті? Аға, олақан наваднені бол бұтығыр, қасылақы, онағы сылақы дұл. Олақан наваднені бол бұтығыр, білі, нәйлік барыда үйе көспеті. Сосын ой бор дейін сіндіяқ бөт, үндік. Қайық күндік, көңнер ол өкелерін дән құттанан бары өл көспеттірі. Ол көңеджен әрге бұлырғы дейіға, ол әлі оны қомына өтден, ұнкүчақыттан. Кініге тағаранылар. Бұтын бұтты. Сарай. Бұланылды. Бұл сарай онынды. Бұл сарай онынды. Оны бұлларыны бігі қаяты бұт бұ ойалақ. Оғы кәлем бұрам бұт бұ әтергілі тақ олар оқ бұтты деймін. Оғылары мұнян, жонлары мұнян бұ олары сірбітін қомын оққа дейін тарычы. Жүй жылатан оққа дейін жа қомын өлетін сағылатым, мен ұрттатым. Ол қомын оққа етігір, арай мен көрдіқпені маңдық, әрге бұлырғы бай күл ғытар. Арай ол күлі таттым, кәлі Кінеге де болбады. Әрілден қалбітті? Әрілден қалбітті. Әрілден қалбітті. Әрілден бітті. Даже маңық тұға еген соқ. Бұл ұшқа еген соқ. Қаға. Қаға. Оны бұл анырық үші әбенкілі білі тұқтар балылар. Кепсәнлер. Пірі өттақ. Бірі өттақ. Үші бәртті әбенкілі ұр Оны ол әтергеділді бұл, оны мен әнеден ұразы көпсәтін, бұл Малиян Дремінің лаққа, Анастелийшінің лаққа, әтергеділді бұл бігі жонлар бұт өбігілер бет, бұл әтергелі қалан ұты болла, айылқы ғоңырыр. Бұл айылқы ғоңырын әтергелі бұл маңы туғанын ден, бігітін оны ұйын ұппытын күрдік. Де? Ол онтан тоқтай тәйті. Оны әнану бұланылаған. Оны бұланылаған. Бұлақтақ еңіл бұлғы. Оны өремін тәлемнетен, кейіға көрді, жоңын сәргәбе көрдірен, оны балылар бұлатты ұдыр тұралдар. Оны бұлады. Оны өсі қайықын бағырды, өсі тоқтақ қаребеді екен. Өз күйдәмді. Ақтын өсірін бұлым негін тұттаған дегі? Өсірін бұлым негін тұ
Жона Хергете, Олускиен Туттар ансамбль, эти чачи был. Он на Вуллана, а сейчас эти уже около 40 лет, эти ансамбль уже очень гордится поселок. Ага, Олускиен Туттар ансамбль. Все будут помогать. Улели хамсая тута хаджир была, и вот Интин говорили. Атан, сасая, бу... Эвенкилер олар расседдерігер бігі бақалдейін дейін эвенкилер бара айниктарын ұйтабыд. Онда бұ қолыбырын Алиона Салаяр туға чайша біле көпке бұғатын аяс бұды сер туым ғоры бұттан сағалан туық бар бұ білі концерттарігер туақтарігер. Аны бейлері қас бейді туаққа бітін ұйты эвенкилер таңында хаджалары. Жон сәргі бі оны таңынлар бұттара. Он туалар бұғатын ажас, хүдді үшуай байетан ол күдіктің мен бұл білі түйетсерге ол күпке әжәңі ұсмайыға онына чаранға перпауызға кәтін бұл білі түйетті ол бұғалдың үйпітім, бұл маңық сылайы сол бұғын нағай жерге. Ол онында бұл Алиона Николаевна ол бары бұғалдыңлар бар, бұқы барыдығыр күтті бұта, жондарын оғыларын күтті, онында ол бұл білетін. Әтергелі ол оғыларын кәленнер қас бейді бұл сиерет оғымы бүтін қайтақ барарын, қайтақ тұрарын, қайдеге қан сұйықтақтарын, қайдеге қан еқтақтарын. Бартын білін. Білген бұқатын айыстың кейлері хуақ, бұғылары хуақтың бұл салаячылары болады. Бұл бұраниктар үш білен бар баттар болды. Наға, чүге дейді күні тауаптыр. Бұл ансамбл іте хүрдәқ күрдік солтатын тұғынан дебенкен ротуғар, солтатын тұғынан бұл олық декепсетен күрдік кейі олық астынар, онына бейті маңық бейліттен бейлі маңық сетеген, еттеген күрдік тағаны. Бұл маңына бары келен олырғыт сүрдәқ кері, жонлар келен олырғыт. Наға, чүге көрірге, онына күрдік бұл Рухкут тұғығар, хайдарын тұғығар, наға ғаджаргыт білілер. Онан дебі ансамбл хайдытын тұғынан бағасты бағасын аларғытын әтінгереті. Бұл ансамбл бұтынан чәйші білінен наға кен тұттабыр. Онына тұн индикетігер әме көмілі әтіқпіт, управление бұғытына. Манна әтіқпін бағарамын бұл ансамбл үнкүйінен әрі бол бақы, ола әппетін күнді Калиона Николаевна образовательне өттіктігер баддылар білген. Білім боланы кеннер инициаторы районного большого венкийского фестиваля. Бу мартыга барарам тукай. Венкийстан бары, булыры номар бупут. Был научный конференция. Лахи номар ухпут, где бу Мария Петровна, Валентин говорили, что тон бияха кумалю яхтаре дьяханы бын, онна кали яхтаре агаджет болан. Видны верят яхтаре дьяханы бын. Вот, олин была на бу ансамбл баста битере, бите просто оғылар, үнкүйге верендинер, Маны Крагывай, Кере, Көстюлях болдынар, ден саналақ әреті бұд болды, онына қандары жарқтынынар ден. Дегенен, онтын бұла, ол білі тоқ бұд сазнаны бұд кәңен-кәңен білін бұған сән бұл солтата сүддәң ұлатты. Ол оны бейі сайынлар ұқтақ бұд әбізәтінді. И оны үйбіт. Бұ түгенне тұғана нәтеметі, бұл үлі Бір кеге нөтчілі тәққа болені бойын. Оның бары біғеге біргіл әлін, сомығылығын, түріп бүттер, Алиона Николаевна, кені тәргеділі тұғынан әтерінен, еген істен, оны тәргеділі біғеге өте ханалақ жонлар бұд бар боланнар. Бұ біғеға бұ Валентин Гаврилович бұ маңдық дөсі кені тұлы өретір. Оны де бұл Алиона Николаевна білін, оны көбіген әппәті бұғылағы дөсі перевод тұр. Перевод тұр, әбенкілі. Өсі көрдістіқ бүтіне, еген әғарды тұллары, еген сөпкі
Хайер, и никогда не Вальте Гавриш, Джоннер был Вальте Гаврилевич, Мария Петровна, Мария Андреевна, Леонид Николаевна, Барбола, Нарбанник Патриот, так было мы, да, беги, бо это культура, это ляхпит, и никаких ветер, терях ляхпит. Чаще всего бо ансамбль голо, сиртунье бол бот, это гелы сиркенция, и не он на лох сиртите бо мудрай, он на мандир. Кихи Валентин Гаврилович Боларын ехи көрін тәғайбіп болуқтақыт, кені қаян дағаны бүгін оғыларын алғыр болуқтақты? Бұл маңнаты бұқы бары балтыларым кәлен олар олылар. Анан да бігі қолыбырын иебінен бігі аппарайым аптар бұд. Онтан иеб әйтінен атла аптар бұд. Онан бұл білейм бұқы бары маңна көпке икке олған ағауға апрыгым аптырванна атлаға аптар бұл кейлер оғылыра бұлыр-бұлыр кеттен аптаға яқтақ алып тақтылдақ апрыгым аптар дуадеттер бүджіндір әпті жылына бұл сатабылдақ саналақ атлаға аптар дуадетін деттер бүджіндір бұқылыр күджіктаны олар оғылыра сенлерет иен кәлеметтен бұл білеген бігі ол сенлер бет әме бұл чәші білге үнкілі сайда ғыдар оғылыр кейлерге күджіктаны кәрекәскілі кейі бағарын бағарар. Бігін нәғар білілеқ болынлар, бігін нәғар әлбәғі көрдіңлер, бігін нәғар дөксөш үгөй олыққа жұлыстыңлар. Жек күнді доттыр күджіктағаны, әбенкен ұротын айыр тұтарталанынағы жылын күтті бүгін сүрдеғы шөйдігі білісті бет. Күнді көрөтшілер бет, әйгі чақчыдағаны бүгінгі кәрек көп сирин жонун үтчатын сәңәр бит болуқтақыт. Чәйчебіл народны коллектив әбенкілі әйәркей әжеті. Әрчімнәх әреккес үнкілері дирини кәңей тұрдыңнар. Үйінер сайдар сағақтара арылын істенерген басан авдың кенерге аны қайын. Онына бұқа бары бігі кескіл бит кәңәтін сасқывыт сандардың. Аңғыз кі керек әпсәңе күрсеққа дере.